Chuahni sunglawi dam le lawm tein a kan phaktertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Pathian, tuni na suah cangpha, Bawipa, kannih na fale mi hi zat nangmah lo sunlawih thei ding le Bawipa, sak hram aw tiah zaangfah dil in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Naute a suak zo, kan hrangah fapa pek a si zo. Amah cu in uktu a si ding. Amah cu mangpangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua ih Pa, daihnak Siangpahrang tiah kawh a si ding. Merry Christmas, we wish you good luck and peace and holy heart. One more is louder, two more is louder, three more is louder than before. Ba, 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 ba. Merry Christmas, brother. Merry Christmas, sister. Merry Christmas. We wish you good luck and peace and holy heart. One more is louder, two more is louder, three more is louder than before. Ba, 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 ba. An hme 6. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa neihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Christmas. seh, kan caah a chuak cang. Miding khamh awkah a ra lo, misual nang le kei khamh dingah na min kan thangṭhat. Maw Bawipa, Khrih sungah minung taksa in na ratnak hi micheu nih zum ko hna hlah seh, ka aupi lai ka nunnak dih tiang. Na semhring tiang daihnak in kei ka bawm law, ka zaangfah hlah. Herod bang vailam he dirnak nih zeihmanh a thei kho lo. Zangdermi ka ṭhawng ti hna seh, sifakmi ka rum ti hna seh, kan caah a chuak cang. Miding khamh awkah a ra lo, misual nang le kei khamh dingah na min kan thangṭhat. Van sunparnak le lianhngannak kan rak in, van maw hrim hiam, riahrawn tuang loin hi lei a vai, cungnung Bawi faniang lo khi bang. Hmun sang in na kawl ahcun na tong lai lo, van maw hrim hiam, toidornak nunzia he hrin hiam cu riahrawn in ka um tuah. Zangdermi ka ṭhawng ti hna seh, sifakmi ka rum ti hna seh, kan caah a chuak cang. Miding khamh awkah a ra lo, misual nang le kei khamh dingah na min kan thangṭhat. hrangah caan ṭha ka ngah ih ka lungawi ngaingai. Speaker cu ngah lem lo tla le ka aw hi ring pang. Poi lem lo. Ka fale pawl hi innsang kan khawm ah in nazi pakhat i khuai sung ka thangṭhat zing cu kei kan inn khalah. Dai tein to ko maw ni ka le kai si san. Biakinn kan feh cun a siang ma siang khian tuah ve, hawi le sinah in ti ve duh ve. Ai nok. Tian thangṭhat tlan ngam lo. Kan innsungsang rori kan thawh ṭul. Kan fale tin kan pek ṭul fate le pawl kei mai si thawk in. Kanmah Laimi fale bang hi kan rannung bantuk kan um lo cu. Tilam a dingmi si, poi ngaingai. I, kan nu le pa hi kan fate pawl in zohṭhim rori. Tilam a dingmi si. Curuangah nu le pa hi ti ngaingai tuṭum ah Khrihfa kan si vekin, zumtu kan si vekin, Jesuh neitu kan si vekin kan thupi tuk. Kan fale pawl kha Jesuh in cawktu lamzin ah kan zirh, kan hruai kan si. Christmas kan hman dan hi Pathian a lung a lawmnak, a lungawinak ding 100 ah 99 hi cu a lungawi lo ti ka hmu. pakhat hrawng cu lungawi fang. Cumi cu zumtu pawl ih Pathian ṭihzahnak thawi Pathian an thangṭhatmi te lawng si. Fem banah Intersport. Maw si khai tawk khi Bruce Park suahnak ding lam sport dawr kha. Stadium. Stadium tio. Ka va lut ih, TV ah cawng in nan hmu ding cu. Merry Christmas ti khi ngan hai seh si ka sut lo ding a. Merry Sport Mas an ti cu. Si ko lo maw? Merry Sport Mas si cu. Nu pakhat a ra ih a hlo rianṭuanmi kha, khai ca ṭialmi kha ka hal cu, cu. Merry Sport Mas ti hi ziang hnga sullam ka ti. Sweden ṭong ka thiam tawk ka rak sut mai ka hmaisawng. Christmas ti sehla cu ka sut lo ding nain. Ani a timi cu hitawk dawr hi, hi sport pawl ih an hmanmi dawr a si ruangah a si. Cucu Merry khal a ṭul lo ih, Mas tla a ṭul lo ih, sport ti ngan lo ih, hawla. Ka feh le khualak hi kei cu ka zoh, ka zoh cu. He na, nightclub an hmannak inn thum lai. Nightclub hmannak inn sangka hin Merry Christmas a hman nan ti lai. A ka thinhim cu a ti. Nightclub ah ziang tuah ding. A nightclub ih rak lut ve ding pawl kha Merry Christmas an rak ta ve cu. Leilung tlun hi cu poi taktak si. Kanmah Khrihfa le pawl lala te a lem Khrihfa te kan tam tuk maw ti ka ruat si. Jesuh thei ngaingai lo a ni le tik cu ca zong bere lo ta Khrihfa ta kan tong ke tuk ang si. Ziang hla kan sakmi kha si. Nang ca umnak hmun kha um ti hla kan sak si lo maw? Jesuh um taktak maw kanmah ten personal vun check si ti. Jesuh um taktak maw? Paul in, "Nanmah te check aw, nan check awk um lo si le ka lawng." Christmas kan hman ta, elak si hlah seh ti kan Bawipa sunlawinak lawng si. Maw, Laimi thuthang ṭha sim, thawngṭha sim thiam kan tam tuk, leilung tlun ta hi thawngṭha sim thiam kan tam tuk. A thiam ti lawng a tawp khi si hlah seh. Thuthang ṭha kan sim, thawngṭha kan sim, kan sim ih maw, mi zo vek fimnak, theihnak in maw, a zei ti maw kan sim. Pathian in hman lo in ziang an si lo. Nan mai kai ding ding ah hin, he, si ṭha di ka tuah ding, he, chat, ni fatin, kum khat chung dah tuah ko men. Thla khat chung tla maw, zarh khat chung tla si thei men. Pathian ih amen i pek lo cun a ka tuk si. Mifim pawl le arsi ti hi kan sim ringring hna kha kan sak. Mifim pawl hruaitu arsi kha zumtu nangmah keimah kan si. Kan biapi. Khai arsi kha Bible arsi a ti. Tuihsun caan ah khai arsi vek ih Pathian thlarau hmanmi cu nangmah le keimah zumtu pawl lawng kan si. Zumtu nangmah le keimah hi Pathian arsi kan si. Zum lotu hi leilung tlun dan ih fim thei tir zet, hngal aw tir zet pawl ummi pawl hruai suak tu Jesuh hnen thlentertu ding kan si. Hallelujah. Kan thupi ngaingai. Mifim pawl kha kal an kal an feh, an feh, an feh. Arsi a dirnak hmun ah an dir. A kal ih a fehnak hmun ah an feh, an kal ve. A dir le an dir ve. Nangmah le keimah zumtu pawl hi Paul in Timote hnenah zumtu dang pawl zohṭhim tlak in va nung aw ti. Kan nunmi zia hi zumtu pawl hi zum lotu pawl ih lam hmuhtu kan si thei lo si. Kan biapi tuk. Kei cu kan cawlcang ning le kan umtu ning le kan umdan pawl hi ka zoh, ka zoh, kanmah Laimi zumtu tia pawl kha hi zum lotu pawl thawn danglamnak kan nei ṭheu lai. Anmah zum lotu pawl ṭhiamṭhiam vekin kan um lai. Hi Bible ah kan hmuhmi cu kan thawn lut hrih sehla. Naha Paul ta an run rel kha. John tumpi 3 fate 16. Ziang ruangah Jesuh a ra? Duhdawtnak ruangah a si. Pathian in ziang ruangah si Jesuh rak suahtir, leitlun rak siamter? Duhdawtnak ruangah a si. Pathian in leitlun mi duhdawt tuk ruangah Fapa neihsun a pek. Mi zokhal seh rak zumtu cu kumkhua nunnak nei ding a si. Zumnak i cohlan. I tuiṭum ah hin Zabel kan uar ngai, ṭha ngai ka ti. Sinain Zabel lawng uar lo, amen ti uar si ka duh. Bible ah khin amen a um i ka duh ngaingai. Amen kan uar phah ding. Hallelujah ti kha kan uar mai ding. Mah lawngte a ti tuk cu cuang lo, a ti tuk caan te zir i umdan te thiam seh ti ka duh. Si lo maw? Ti tuk caan te zir i umdan te hmang thiam seh ti ka duh. Pathian leitlun mi dawt tuk ruangah kumkhua nunnak kan neih theinak ding a si, Jesuh in pek. Bible a tawi zo kan duhdawtnak ruangah in pek. Cu in peknak san cu ziang ruangah a si ti len Roma tumpi 3 fate 26. Sual sal sung kan um tuk ruangah, sual fan suakmi fate kan si ruangah, mi hmuahhmuah le ti Rom 5 fate 12 ah, hme 12 ah. Mi hmuahhmuah cu sual a fan suak tu a ti. Adam hmaisei ruangah ti, Eden dawdan ruahsiatnak ruangah ti. Cui sual fate thi dingmi, hell fate, Satan fate si zomi runsuahnak ni Fapa Jesuh rung suahnak si. A khai hlan kum 2000 Bethlehem kha si lo. Tuisun Bethlehem nangmah ih nunnak si, runsuah duh. Nangmah ih tawk Bethlehem na, nangmah ih hnen rori um a duh Jesuh. A tenum bik, a bawlhhlawh bik, a thianghlim thei lomi nangmah ih nunnak sung rori um a duh Jesuh tuisun ah. Khai tawk Bethlehem si lo. Bethlehem caw ran rawl kuang sung Jesuh a suak ti cu kan thei natein vun tuak hman uh, minung lei. Sweden ih siangpahrang te sung hi Hofors ih kan khuapawng ah khin Storvik timi um ih khanah khan ran an vulhnak ka hmu ih khami caw inn sungah khin khi Gustav te fate kha suak sehla an duh naisai lo. Duh ngaihnak um lo. Nangmah le keimah khan kan duh lo. A farah bik khan an duh lo. Delhi ah kami lampi minung pawl si lo maw, inn ngei lo khin tam tuk. Bihari kan ti. Cumi pawl hman in caw inn sung suah ding cun duh nemmam lo. Hohman in duh lo, tenum fihnung tukmi si. Zun a khahnak hmun, ek khahnak hmun si. Fihnungnak hmun si. Cui hmun thente cu ziang ruangah Pathian in a thim? Nangmah le keimah tenum tukmi. Si lo maw? Jeremiah bung 17, ka duh tuk. Minung thinlung cu bawlhhlawh tuk. Si lo maw? A dam thei lo si a ti. Siatnak lawnglawng khatmi si a ti. Cui sung ih um ding cu Jesuh khin a hril rero nain ho ko. A thimmi si. Khatawk ih Bethlehem si lo, nangmah le keimah Bethlehem ah in um a duh. Bethlehem timi a sullam cu, a hmin cu a dik ve cu, rawl inn, sang inn tinak si. A sim duhmi cu khatawk hmun ih tenum bik, fihnung biknak hmunah Pathian Fapa vancung sang a rung suak ko cu. Tuisun caan nangmah na nunnak ih a thianghlim thei lomi a bawlhhlawh cem, a bal cem kha a thianghlim thei lonak hmunah Jesuh kha ṭhut um ding a duh. Hmun dang um a duh lo. Nangmah le keimah kan sual tuk ruangah Jesuh rak suahnak a si ti kha kan theih ka tawi zong si ka duh. Pahnihnak, mifim hna, mifim pawl. Ka uar ngaingai mi cu khuan ka thiam ngai ka ti. Tiu caan an zoh, an zoh, an zoh, an thei ko cu. An thei ko hi, an rak ruat thei. Arsi an zoh, hi cu Lei le van siangpahrang amah ih ta a si ti khan thei cu, a mak ngai, Baibal kha rel uh, an rak thei cu te. Curuangah an zulhmi, an ṭulmi si ko. Pathian a um lo ti zumtu pawl khal tikcu caan an zoh in Pathian a um ti an thei ho. Leilung tlun mifim tampi khal in Pathian a um lo ti an el rero nain an thinlung te an um ti an thei thotho. An el thei lo. Tuihsun caan ah, aw, kanmah le kan sinak te awk cun mifim tla kan rak si men kei cu. Sinain Baibal ah khat lam te ka sim duhmi te cu mi aa bik, mi santlai lo bik ka si ti thei awk hi Baibal in a sim. Fim zet vekin, thei zet vek kan rak um a si le, Thlarau Thianghlim in a cawlcang hrih lo. Keimah zianghman ka si lo. Santlai lo bik ka si. Mi ṭha lo bik ka si. Mi fel lo bik ka si. Caw inn bantuk ka si ti kan thei awk kha Baibal duhmi si. An sim ringring ko, mifim pawl an mai thlawm an ṭuat ve cu. Arsi khan zoh lo cu kha Baibal rero. An zoh lo caan te an mai thlawm an van ruat. Siangpahrang cu, siangpahrang a chuak ko lai. An ruah ning te an mai ruah dan va feh he ruah dan phan. Tuihsun caan ah kan mai ruah dan, zum dan, pom dan in Pathian ton kan tum a si le kan lamzin tipittu le kan mualphonak cang. Na ruah dan, ka ngaih dan, ka pom dan in Jesuh ton thei lo. Jesuh lam hmutu Pathian thutak kan zoh ning a ṭul. Dawtmi u le nau, tuiṭum ah Christmas kan hmang khawm, ka lungawi zet. Hmailam ah cun hlunghlai nuam deuhdeuh hman kan tum ding. Pathian thangṭhatnak lawnglawng siseh. Hi tuikum ah kan hlensuah thei lo ih, hmaikum kum lehlam a si len rawl suan ti kha um nawn lo, rau in kan tuah tum ding tiin ka ruat. Martha nun cawn ka duh nawn lo. Pathian thangṭhat tla nuam lo tuk, ngai hnok tuk. Ei lawnglawng kan ṭuat, a nuam lo. Rilṭah rawn ding, thlarau rawl kan khahnak dingah tetti ka lo khah hnai ding. Tuizing ah ka sir Pathian hnen thla ka cam sal. Kan hung tho ih zing ah lakphak khut khat le sang pakhat te ka ei ih Pathian hnen ngaidam ka dil si. Thuthang ṭha ka sim dingah rawl ka ei dah lo. Pathian i ngaidam aw ka ti. Ka palh bak si ka ti. Ziang ruangah a si ti len mi in thuthang ṭha an sim ding hnunah thuthang ṭha an sim ih thlarau rawl mi an pek lo ding lai ah David Walker pawl cu zarh khat sung tla aw rak um. An kawhhran an cawm ih an mi le fa pawl in thlarau rawl ei an hmu si. Kannih cu Bawipa ih rak nun phah pi kan ngam lo tuk ṭheu zumtu. Kan ra khawm ding tla si len rawl kan ei hrih lo ih ti ve. Kan man hrih lo cumi kha mi puhmawh ding kan nei ringring. Khavek zumtu hi cun ziangtik khalah mi hmai din ding khalah kei cu ka hril dah lo. Ve tu ka ti so. Pathian hnen ih pumpe aw ngam fukfo lo, a nun khal thap aw ngam lo cu, a thuthang ṭha sim tla kei cu ngai dah lo ka ti. Bible ah kei cu mi piatta ka si. Tu hi cu kan tonawknak le kan umtlangnak hi a bai deuh lai ih malte cu ka lo ngaidam deuh hai. Kan um rei deuh kha dai reng cu sim ruah. Nan thin a heng a si le i sut ca lo kan sui nui ding. Cu si mai. Kei cu Pathian thu ruang thinheng ka lungawi deuh deuh. Ziang ruang thin kan hmuhnak a si. Si lo maw? Kanmah le mah kan fiang awknak a si. Pathian ṭihzah lo tuk nun si. Pathian thu ruang kan rel rawng seh. Mi cu maw kan pi le kan pu pawl Bible siar hman law, Hebru bung 11 pawl bung 12 pawl si rel hman law. Mi cu an rel rawng rawl ei ding hman nei lo, hna khawh Bawipa thangṭhat au pi rero, ken kar pi rero. Cuih ruangah mi tampi in thuthang ṭha rak hmu Jesuh dang rak thlunnak si. Nangmah keimah lai mi Sweden ah kan um hi, lakah kan um lo cu. Hi zum lotu pawl, zum lomi hna hi hruai kho dingah, hruaitu dingah Pathian in chiahmi si. A lakah um sawhsawh kan si lo. Thil hi a biapi deuhmi le thupi deuhmi theithiam si ti ka duh. Kan sianginn ah Santa Lucia hla kha in cawnter ih ka thinhung tuk ih ka cawng duh lo cu. Cule ka thinhung ti cu Ka ti so, khi miphun ti dan ti vek kha, ka sut, ka sut ti kha. Nanmah tla lo sim ning kha, kha kum zeizat tin si, Italy sin a ra ti vek kha, tuanbia khan ti kha. Kum 1600 hrawnghrang maw? Si lo maw? Kha hrawnghrang khan Italy sin a ra mi si hi mi tuanbia. In sim, in sim. Kan siamah nu kha, ai. Cucu Sweden hrang thil ṭha tuah dah maw ka ti. Sim ding le thei lo, vet in ti ti. Mah hmanh i thei lo, vet in ti ti mi cu cu pacang le nupi nu rual zan tla mi sia ti hlah in sau ding dir ding cu ka ti. Khua ka ruat i ka hal ti. Siamah nu ka ti. Kei cu ka ruat ahcun keimah ka thengkar dan ahcun tin ka ruat ka ti. Himi nak cun hi siangpahrang te sung hi, kan siangpahrang te sung tai Sweden hrang thil ṭha an tuah in ka thei ṭheu hi, himi pawl hi upatnak pe sel ṭha deuh lo maw ka ti. A ngaih lo. Si ko lo maw? Kan hrang i thil ṭul le ṭul lo hman thei thiam lo. Minung cawimawi ding a si le kan nih. Khua ka ruat ṭha. Kan nungah, kanmah Laimi pa pakhat in ca rak ṭial. Khua ka ruat ngai. Khua ka ruat nasa. Hitin a ti. Saklei Laitlang pawl ah hin a ti. Kha ka rak ruat ve nasa si ka ti. Tedim pawl hi a ti. Tedim pawl hi an Pathian mi pawl in cutin siseh, khami tin siseh, cutin siseh an ti sila, amen an ti a ti. An nei ngan zi tama pawl in cutin seh an ti le an amen mi 50% hman ka hmu lo. Asinan Doctor Do Sian Thang pawl, Pau Khan Lian pawl in cutin seh an ti le amen an pek thei ti a ti. Hakha le Thantlang lam hin a ti. Hakha le Thantlang lam hin an pastor pawl i cutin seh, khatin seh an Pathian mi pawl an ti le, amen hi 50% hrawng cun pek thei a ti, amen pe thei lo. Asinain Lian Mung Sakhong le Doctor Sui Khar pawl cutin seh, amen, 100 a 100 an pek ti. Falam pawl ti. Falam pawl hi thuruat maw sing maw ti an um ka thei ve lo. Pastor pawl cutin siseh ti le amen khal pe duh lo ti. Ningan ni tama pawl hi cutin seh ti le amen khal pe duh lo. Khuaruahhar zan si. Khua ka ruat ngai. Cuih ruangah Laimi pawl ah hin Tedim pawl hi kan tluk lonak si ti ca kan ngai. Eheu, Falam le Hakha pawl hi na so lo ni thu kan ruat ṭul ti si. Ka ruat nasa. Kha pa kha thu rak ruat ngaingai si ni ti ka ruat. Thil hi rak lih lai. Si ngai cu kan nih Falam hi. Rak ṭial, rak ṭial, mifim deuh rak a el ding le zei maw, rak lo khin rak ruat ti. Ai, a buai thlak thei ngai si. Amah kha personal mun ti ding seh le a fimfim thei cuang lo. A rak domi le a rak ti deuhmi khal kha amah tluk ding le si ti lo ah, a mi do ding lo kha rak ruat. Ai, hnok ngaingai. Kan Laimi kan rak fim tuk si maw? Hi cu ruangah tuisun a zumtu le nau Jesuh Khrih duhdawtnak sungah thlen thluh ter in duh. Korin cakuat pahnihnak 5:17 ka run rel kha. Mi zokhal hi Jesuh Khrih sung i Jesuh Khrih thawn a pehzom awk si le mi thar a si a ti. A nun hlun kha cu a hung cem i a thar tein a thawk a si a ti. Kannih cu a hlun kha tang ringring, tang ringring. A thar kha hmuh ding a har tuk. A thar hmuh vek hin popular ngai cu kan duh nain a thar le hmuh ding um lo. A hlun thawn kop ci ti in kan hmang. Ka rel khop thei lomi cu Billy Graham ṭongkam. Ka sim ṭheu kha a ling sawt si kha lo. Kan nun hi ka ruat ṭheu i, a le nu voikhat ka hal ṭheu. A le nu, na nungak lio siseh, khi a le pa thawi ka hawi thawi nan um hnu khalah seh, tu tiang na thinlung ruah dan le na umtu ning hmuahhmuah kha video na an piak ni seh, kan zate zoh ding na duh maw ka ti. Ei, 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 ei. Ka ruat nasa kei khal lamlam ai, a ngaihnak um lo. Ka mit hmanh hmai ngam lo. Si lo maw? Vun ṭuan hman uh. Tuah hin thungai taktakin hmailei ṭhumi pawl tla hin, annih pawl tla hin kan nuntu ning kha video va lak ih hinah rak suah ding sehla cu ai sa. Ai, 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 ai. Hnihchuak za ihkhun hngilh ding khal ih a ṭha lo lawngte ruat. Lamzin feh phah khal ih mi ṭhat lonak lawng ruat. Si lo maw? Um va ṭhun men khal ih Laimi kha an rak sim cu si lo maw? Laimi nu panga an ṭhuan ding hmun khat ah. Laimi nu panga khan ṭhu ti si cu. An ṭhu, an ṭhuan to, to, ti khan. Mi ṭhat lonak khan ceih, pakhat ṭhat lonak khan ceih. Pakhat kha chuak ih palian tang. Palia tang mi nih khan mi a chuak mi nu bia khan rak ceih. Cuih si, palian tang ih, kei ka rawl chuah cu ka van ti lo ti pakhat kha suak ṭhan a ti. Suak ṭhan ih a tang mi pathum nih khan mi nu khan bia ceih ceih lo. Pathum tang mi sung pakhat tlung la. A tlung lala mi kha, cu bia kha pahnih tang mi te in ceih ṭhiamṭhiam ti. Laimi cu cu bantuk khan si. Mi biaceih kan hmang. Cu cu ko cu maw? Mi ṭha ngai kan ruat cu. Mi ṭha ngai kan ruat cu. Maika cabu sungah nan thinlung cu a thu tuk e ti, a tenum tuk e ti. Pakhat a tahchunmi cu, ka duh ngaimi cu, nunau pawl ih, nu pawl ih zati an neihmi khi thir thisia bantuk khi nan si ti. Vun ṭuan hman uh, nu hna nih nan hmanmi kha thla fatin ten, tangle nan hmanmi kha rawl nan ei lio hrawng nan pawngah va chia seh, zeitin nan um lai? A hmangtu nu nih nan a sei sei nan ti lai ka zum. Fihnung maw? Fihnung tuk, minung kha kha bantuk Pathian hmuh ding. Fihnung tenum taktak kan si. Kanmah cu thiang lai ti kan i thei cu. Curuangah cun kan piangthar kho lo, ka chim ko lai. Kan piangthar kho lonak si. Aw, keimah hi misual cem ka si. Mi ṭha lo cem ka si. Misual bik ka si. Ka hnenah Bawipa Jesuh bang ti thei thiam si lai. Cucun Jesuh hnenah in hruai thei a si. Mifim pawl kha an ruahnak kha an feh bak a Herod nan khan an suak sal, arsi an zoh lawng khan fiang sal. Kannih khal kanmai ruahnak si loin Thiang Thlarau hruainak kha feh uhsi. Thiang Thlarau hruainak hmun ah feh uhsi. Cule kan fiang na Bethlehem kan thleng. Bethlehem kan thleng cu kan fiang te. Bethlehem an thlen hnu ih an kir hnu ah khan an lung a fiang. Herod in rak kir ṭhan uh ti si lo maw ka sinak? Keimah zong ka biak ve lai ti, kei khal ka bia ve ti. Asinain hitawkah chim tuan ngei, Pathian vancungmi in kha Herod sinah kir ṭhan ti hlah uh ti, lamdang zin dang tein tlung uh ti. Jesuh sin he Jesuh a hmumi taktak cu an tuah tawnmi khan tuah. Si lo maw? An fehnak lamah khan feh ti lo. Si lo maw? Anmai duhnak lamah khan feh nawn lo ih Thiang Thlarau simnak lam lawng an feh thlang. Mi upa pawl simmi an ngaithla nawn lo ih siangpahrang simmi khan ngaithla nawn lo, Thiang Thlarau simmi lawng ngaithla thlang. Jesuh tongtu pawl. Mifim pawl kha Jesuh an va hmu ih Bawipa Jesuh an va ton ve tein an lung a fiang ih Pathian ih Thlarau Thianghlim a sim ih Herod hnen kir ding an tumtahnak pawl hmuahhmuah kha pial thluh. Tuihsun caan ah Jesuh thawn Korin cakuat sungah Jesuh thawn a pehzom mi cu mi thar a si. A nun hlun cu cemi nun thar thawk zo. Kan lamzin khal dang seh, kan tuahmi khal dang seh, kan ṭongta dang seh, kan simmi khal dang seh. Laimi pacang pawl kan to khawm cang, Lai le kan to cang. Pumh ding ni khal si le khi biakinn ka hrawnghrang khin Lai pacang cu kan theih bantuk te panga par hrawnghrang kan ṭhu kan dir ma kan um i. Lai le cu kan theih ko cu a ram tak an cuan, an cuan, an cuan, an cuan. Khi ka hrawnghrang nizan ka sakhi ka hmu. Si ngai, nizan ka ti. Cutawk, cutawk ah khan savom um e, sakhi um e, ngal um e, ka hmu ka ve. Nan si nui. Biakinn ka lut dengmang tiang kha khan suak. Ka sim cu voikhat kha, a ling suak si ka sim ka thei lo kha, a hnihsuak tuk cu. Taktak ke mai ka hmuhmi si cu. Lianduh khua kan, kan khua pawngte meng 2, meng 2 hrawng hlatnak si, khuanaih te kan si. An sinah va pum ve. Keimah ka thawngṭha bia sim ding pek, thawngṭha bia ka sim lai. An khua pacang Khrihfa upa si cu. Mah cu vai chairman maw si, chairman maw si, kha hmai lam ah ṭhu ve cu. Thawngṭha bia sim lai kha anih khi zeimaw zeimaw rak ruat si. Thil dangpi kha ruat cu a mak ngai cu. Thil dangpi rak ruat i cucu. Khi an caw pawl khi an rang pawl khan lo rawh khan ra ei ding ti ka phang cu khi vaimim maw fungvei kha can can hrawng khan an si cu. Khami kha rak ruat pat, thawngṭha bia chim lio kha a dang dang khi rak ruat tinak si. Cucu a rak ruat le thawngṭha bia ka chim lio ah cun, ai, zo pastor mi ka min cu, ai, a ti. Thawngṭha bia cu upa si ko, cun bak ah a ṭhumi si. Kei, oh, khi, khi ka khin caw ka hmu, khi caw ka hmu, khi. Khi, khi, khi lo ni ding ti. Thil dang kha rak ruat lo rero tinak si. Upa pakhat in. Ka sim duhmi cu tuite thangṭha ka lo sim rero kan thil dang nan rak ruat men thei. Minung hi maw kan thinlung hi a kai, a kar pah feh cu. Sangka tam tuan. Hi, tiah suak, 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 sangka tam tuan. Ṭha tein rak ngai aw. Zapi sim lo. Tuihsun caan ah Jesuh Khrih in lo duhdawt i thei aw. Nangmah le keimah in duhdawt tuk ruang si leilung tlun kan suahnak. Bethlehem ra suahnak san. Bethlehem cu ka lo sim lo kha. Caw ran rual umnak, caw inn umnak ti cu kan thei nain Bethlehem a sullam cu rawl inn, chang inn tinak si. Herod timi cun Satan hmuhsaknak si. Zum lotu Pathian dotu. Thuphuan 21 ah a simsalmi cu Antichrist simsalmi si. Biapi ngaingai. Pathumnak, puithiam tlangsuak upa, tlangbawi pawl a timi kha leilam i tuaktu pawl, khuaruahnak nei pawl an si. Hi tawkah caan ka vun rel, nangmah tawi tein kan tuahnak dingah. Pathumnak in, a hme pathumnak. Cuih thu cu Siangpahrang Herod in a theih tikah a thin a nuam lo ngaingai. Jerusalem khua i a ummi midang hmuahhmuah khal an thin nuam lo. Jerusalem khuachung a ummi vialte zong an thin a nuam lo ti. Curuangah Herod in puithiam upa pawl le daanthiam pawl a ko khawm i Messiah cu khui ah so a suak ding ti a sut, a hal. Cutikah annih in Judah ram Bethlehem khua ah suak ding ti an ti, an let. Profet ih ngan tami cu bantuk in a si. Judah ram sungih a ummi Bethlehem, Judah ram khuapi pawl lakah hin a hme bik, a fate bik a si hrimhrim lo. A ti, himi hi profet a timi hi profet Micah kha si. Curuangah pasarihnak, curuangah Herod in nisuahnak lam ih mifim pawl kha a thup tein a thli tein a ti, a unai a ko ih, ziangtik deuh ah arsi nan hmu ih a ti. Arsi a suak ti kha fiang tein a sut, fiang tein a hal. Cule Bethlehem khua ih a thlah ih, cun a thlah ih, va feh uhla naute cu ṭha tein va hawl uh, va kawl uh. Nan hmu asile kei khal i sim uhla, amah biak dingah ka feh ve ding, tiah a ti. Hitawk zawn te ka duhmi te cu ziang si ti. Hitawk kan thil phun li kan hmuh cu Jesuh suahnak thu ah hin Herod kan hmu ih, Bethlehem kan hmu ih, arsi kan hmu ih, puithiam mi le daanthiam pawl kha kan hmu a ti. Ruah ding tampi um, leilung tlun minung hi an kim nasa a si. Tuihsun caan ah nangmah teh ziang dinhmun ah na um hi mi kan si. Herod ih nun maw na si? Bethlehem nun ah maw na um? Maw puithiam pawl nun ah ha na um maw, arsi nun ah na um? Thil ṭha pahnih mi, thil ṭha lo pahnih um si sungah. Tuihsun a caan ah ka lo duhmi cu, ka lo sim duhmi le ka ruah duhmi te cu arsi nun le Bethlehem nun in kan nun in luh hram si ka duh si. Herod nun le puithiam nun kan nun in luat hlah seh. Jesuh bia ding vek um si, Jesuh hnongtu kan si ringring thotho ding Herod nun a si ahcun. Bethlehem nun le arsi nun in kan nun i luah khat seh. Bethlehem nun cun Thlarau Thianghlim khah ih nun a si. Thlarau rawl in a khat ih Bethlehem cu sang inn rawl inn ka ti kha Pathian thu khahnak ding hmun ai ko Jesuh in ser a duh, tuah a duh, a duh, umter a duh. Nangmah le keimah kha hman in duh. Arsi nun ah. Arsi cu mifim pawl hruaitu a si ih, arsi a feh rero lai ah khan voi le khat ah cun mifim pawl an zoh lo ih, zoh lo ih an thlawh an ṭuat tikah khan Herod an thleng kha. Asinain Herod ih a simmi kha an ruat, an ruat sal, an rak suak ih seh law ti an hawl tum kha arsi an zoh lo, an lungfiang, an va thleng. An thleng. Arsi hi maw leilung tlun mifim pawl kha hruaitu a si. Tuihsun caan ah nangmah le keimah leilung tlun ih fim ti aw pawl, theitir aw pawl, zum zet vek um pawl, ruat thiam zet theitir zet um pawl hruaitu ding kan si ti ka theih ka duh, sim awk ka duh. Arsi nun ih kanmah in zumtu pawl nun awk a si. Arsi nun ah kan nun ke kan kar ding. Cu lawnglawng ah sang nung kan nuam thei ding si. Cuih sang nung cu kanmah khahter a duh. Cuih Bethlehem nun ah cun kanmah ih khahter a duh. Cuih Bethlehem nun ih luang liam cu hno khaw, rah mawi ra rah suak, nun mawi ra par suak, mi in an hmu, mi an lung a awi, mi an tha a nuam, mi an lung a nuam. Mi ngai ti thei mi, mi thiam ngai ti thei mi, ka si cem, ka ṭha cem, ka fel cem, ka ṭha bik, ka si bik ti thei mi pawl kanmah in an hmuh ve cun, amah hi ho maw Pathian fapa taktak, amah ho maw Pathian fanu taktak, van arfi taktak cu amah ho maw si ti kan thei ding si. Nangmah le keimah nun hmangin mi in Jesuh umnak an thei ding. Arfi a hruaitu kha mifim pawl hruaitu kha arfi te a si. Nangmah le keimah zeihman si lo te, zianghman si lo te kha kan nun in hmuh ve ten mi in Jesuh umnak an thei ding a si. Tuihsun kan sim awkmi le kan rel awk sunmi ṭhatnak thei kan zate Bawipa in kan thluasuah nan pek seh. Amen. Kan nunnak lamtluan ah Pathian thluasuahnak kan pek piak ko si selaw, amah zong a Pathian bia ah, amah bia ah, a salpa ṭha ah zungzal hmang ko seh ti kha van chim chih ka duh. Number a ṭial tak ko ti. Number 12. Kan zapi dir in kan sa lai ih. fale kan dawtu, kan biakmi kan Pathian hmasa bik kan min thiang thangṭhat si ko seh. A hram thawk in hal bantukin maw Bawipa, nangmah kan thangṭhatnak cungah hnawhhnawh buaibainak zeihmanh um lo tein lungdai hnangamnak he a dihnak lei na kan phakter ca zongah na sinah kan i lawm, min kan thangṭhat. Maw Bawipa, kan tuahmi vialte, na thawngṭha kan i hrawmmi siseh, kan tuahmi vialte na sunparnak ca si hram ko seh. Maw Bawipa, kan caan kan ngol chung lai i zanlei kan caan tang rihmi ah nangmah lam kan hruai ṭhan law, maw Bawipa, lungdai hnangamnak kan hman ṭhan khawhnak ding caah nangmah lam kan hruai ko sawh tiin kan nunnak kan caan vialte na kut chungah chan in lawmnak he thla kan cam Pathian. Amen. mai te fo in nge pu ke ni o. Ala hu. Ni an ra ho var tiat ta sina so ni khamal fo. Ema pakat no. Asu. Ken ni sip te da la. Mama sa ung sina, mama sa ung. Nan nu le nan pa bia, bia hna u. Ṭha tein sau, ṭha tein sau. Zo, sorry, zo ka lum. Aso, aso, aso. Aso, aso, zo ka lum. You hit the Mary. You a female. You hit the Arut. Femo ale sisore. Joseph. Johan. Tere Muneder. One la one. Hey!